Donc je continue. هذه قلت لكم je suis contre هاد الناس اللي pour des دوافع دينية ils masquent ça pour arriver au pouvoir. Vous avez vu ça en Libye حكم الله شرع الله l'islam j'ai vu le débat moi j'ai assisté à un débat j'étais même administrateur في البالتولك en 2006 c'était le salon du monde arabe. في البالتولك il y avait un salon du monde arabe c'était un salon francophone où j'étais administrateur là j'étais participant mais trop tard administrateur et j'ai assisté j'ai même organisé conjointement avec des personnes des débats chiites sunnites mes amis un an et demi ils n'ont pas pu s'entendre. Bon ceux qui organisaient les forums et c'était un peu vieux vous savez c'est pas le talk 2005-2006 c'était tu vois c'était pas les salons de drogue voilà. Maintenant c'est plus sophistiqué mais ما تفهمش السنة معايا ماشي et moi vous savez moi j'étais administrateur je mettais le volume et j'entendais ceux qui ne respectaient pas les chartes et tout ils sont jamais arrivés à s'entendre هذاك يقول هاك وهذاك يقول هاك mais putain c'est la même religion il y a 5 piliers soit tu les respectes soit tu les respectes pas. Bon chacun a ses points de vue. Moi j'ai entendu la vidéo de Gilou sur le truc moi Allah il est libre je respecte toutes les mais moi يقول لك الكتاب والسنة من رغب عن سنتي فليس مني داكور نتبع الدين والسنة ياك انت قاري اقرا كتابك بعدك tu peux pas le lire entièrement tu peux lire acheter des livres qui t'expliquent les versets du Coran et tu peux vérifier les versets si c'est les mêmes ou pas c'est tout تفهم قرآنك تفهم دينك tu as les 5 piliers. Maintenant que tu sois black, beurre, blanc, ما نجي عارف غير واش هندي شنوي وراك مسلم راك مسلم. Que tu sois dans le sud, dans l'est, l'ouest ولا الاخر كيف حنا maintenant اخترعوا لنا صحاب المشرق فوالا سكي سون صحاب الاخر سكي سون ça soit tu es musulman soit tu l'es pas. Maintenant un islamiste et un musulman il faut faire la différence. داك المسلم المتعصب ما كاش بلاصتو في الاسلام ماشي مسلم parce que ici moi je connais beaucoup de gens قراو معايا هنا في les instituts comme ça يقول لك كيفاش vous êtes musulman aussi vous avez pourquoi les qu'est-ce que tu peux leur dire تقول يقول لك الاسلام vous êtes musulman modéré وهذوك اسلام musulman extrémiste والاخرين je sais pas quoi musulman كاع الاسلام c'est musulman tu l'es pas كيما قال لك تشوف ان بون musulman ولا موفي musulman يا راك مسلم ما راكش مسلم باش تروح تجاهد في فلسطين جاهد في دارك جاهد نفسك اللي يقراو الدين يعرفوا هذا يقول لك جاهد نفسك جاهد في بيتك جاهد كيفاش جاهد باش تكون عندك عائله متاصله والتربيه تكون حسنه تاع الاولاد وافوار اون في ديسون جاهد روحك في العمل ما تصليش لا بريير وتروح تريني في صلاه الحديد تضرب لي نصف قميص والماكله ورقاد ما تقول لي انا نطلع لفلسطين وتطور بالجماعه تقول لهم تبعوني روحوا زوروني للجامع في لا بيريود هذيك كريز نوار هذيك في سيغورون لي زاني 92 كانوا يجونا هذوك الاخوان يقول لك روح تزورني في الجامع نزورك انت نزور ربي وكنمشي للجامع نزور ربي ما نزوركش انت نزورك عطاوك تيت دو بروبريتي ولا عطاوك بروكوراسيون صعب الخروج مساكين داوهم لافغانستان وداوهم كان اللي ما عرفش واه كاع وراه رايح. حنا كان عندنا واحد في الكارتي كنا نعيطوا له الافغاني je citerai pas son nom مسكين بالك parce qu'il suit mes vidéos
راه يبزنز الترك لقى روحو في العراق، باسكو من لا تركي دخلوهم من لا سيري، ومن لا سيري وفدوهم في كاميونه وداوهم للعراق. ابان الى مي سي بيي اون عراق، رفدوه لي زاميريكان، قعد عامين ولا 3 سنين ما مسكين ما على بالهاش كاع وراه رايح، قالوا له الباسبور. اوغوزمون شويه بيستون شويه ما داوش غوانتانامو سلك بشعره. قالك في الحبس يوروا لهم كيفاش يصنعوا لي تروك هذوك لي بومب ارتيزانال في الحبس. دونك فوالا جاهد نفسك اسيدي باش تحسن نفسك، تحسن عائلتك، ومن بعد الشريعة ونطبق هذه ونطبق هذه ونطبق هذه. الله يهديكم يا ناس، الله يهديكم يا ناس. chacun est libre. قال لك واحد الآية تقول لك إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ربي ما يبغيش غير تشرك به، نقول باللي ما كانش ولا دير واحد في بلاصته ولا الشرك، ويغفر ما دون ذلك. دونك ربي قد يغفر لك حاجة واحدة أخرى لمن يشاء، وهما هادو يقول لك انت كافر وانت منا وانت منا وانت منا، ويزون ميم في دي بريش pour tuer des gens, pour exécuter des gens. يا خويا اللي بغى يصلي يصلي، واللي بغى ما يصليش ما يصليش، واللي بغى يشرب يشرب، واللي ما بغاش. pourquoi il y a des gens, je trouve انا des gens sur Paris بالقميص وقاعد تمشي ها روح لعبها قابز. غازي روح فتي على الناس ونصح الناس، وروح عند لي فرونسي يقول لهم روحوا عندي الجامع المصلى تاع الكارتي. pourquoi vous faites ça علاه لالجيري اون تير سانت وصاو عليها في الاخر. شاكان ليبر، شاكان ليبر de choisir pour qui voter, pour choisir sa religion, pour choisir FFS par exemple. غادي المسلم يفوتي عليه، الاتي يفوتي عليه، المسيحي يفوتي عليه، اللي ما عنده تديانه يفوتي عليه، كلشي يفوت، الكبير الصغير المراه الراجل اكسيتيرا. سي ان اكزومبل كو جو دون. دونك لا في سي باغي، كل واحد يقرا في لوحته، و سي كو ديو كي اللي حاسب. هذا ما كان. دونك انا جو بارل دو سا جوست بور écarter هاد لا بوليتيزاسيون تاع لا ريليجيون هادي. اللي بغا دير الفوال دير الفوال، واللي ما بغاتش دير الفوال ما دير الفوال. لي ماجوري فاكسيني. الرسول عليه الصلاة والسلام كان عنده واحد اليهودي، تو الموند لا كوني سيت هيستوار، كل يوم يقيس له الزبل عند داره. الرسول يرفد الزبل ينقيه عليه الصلاة والسلام، والسلام عليكم. واحد النهار الرسول خرج عليه الصلاة والسلام ما لقاش الزبل، سقسى على جارهم، قال لهم كيفاش هذا جاري؟ قال له راه مريض، راه زاره يهودي، راه زاره. الاخر خلع هذاك اليهودي واستسلم. الدين معامله، الدين معامله، الدين ماشي لايروبيك، ماشي لا جيمناستيك، الدين معامله. صفات فيغ اللي راهم يجوا يقرونا هنا، قولوا لنا شحال كان من ايه تاع عباده وايه تاع معامله في القران. ان بورسونتاج جينورم تاع معامله كو تاع عباده في المصحف. alors que vous, des gens musulmans comme vous، جارك وخوك ولد عمك وجزائري كيفك وعربي كيفك ولا امازيغي كيفك، فتيت عليه باللي هو ميكريون parce qu'il était militaire, il était gendarme, il était contre toi, il votait RCD ولا يفوتي FFS ولا كانت متبرجه ولا كان مفرنس ولا عطيتو. حكم الله شرع الله، حكم الله شرع الله.
داو الحكم لا تياتر لا سينما. On a vécu ça, on a vécu ça. السينما تاع وارنكا ولاو يديروا الرسالة 20 fois par jour. Ils ont pris toutes les mairies, les salles de sport, رباني كانوا les sections de judo, de karaté, de handball, de volleyball féminin كاع العوم. La femme ما ديرش sport. Alors que c'est les plus obsédés حاشاكم في حاجة أخرى. Bon, c'est ça, c'est parmi les raisons qui me poussent, ça n'engage que moi, à ne pas voter, à ne pas, parce que j'ai une petite famille qui peut voter, j'ai donné des consignes, je donne des consignes tous les jours à ma petite famille, de ne pas voter pour un parti islamique et ne pas voter pour les partis qui n'arrêtent pas de crier tout haut, qui sont des partis de libération nationale. وهما محتليننا. احنا on veut un FLN contre le FLN. On veut un front de libération nationale contre le front de libération nationale. On veut un rassemblement national démocratique contre un rassemblement national démocratique. فهموني مليح جا مني نقول لكم. احنا باين نتهنوا ملي راهم يحكموا. Et je ne vous parle pas des vendus de اللي ضربوا 10 ans في البولوار وخرجوا دروك يقول لك انا عاود في l'opposition. Et aussi les partis qui se revendiquent partis d'une région bien précise, ou là d'une langue, ou là d'un dialecte, ou là d'une mouvance, ou là... Non. Soit on vote algérien, soit on vote pas. Soit on vote pour le bien de tous les Algériens, les 48 wilayas, et ceux qui sont en dehors de l'Algérie, pour nos enfants qui me comme et pour l'avenir, Inch'Allah, et pas pour nous. Parce que nous, finalement, on a tout assisté, on a assisté à tout. كاين اللي كبر مني راهم يحكوا يعرفوا أكثر مني. J'aime bien les vidéos de Bitcolon parce que c'est la stricte réalité. On est en train de tourner autour des mêmes sujets. L'élite, c'est ça. On n'a pas fait des vidéos sur l'élite nationale, c'est ça. Maintenant, c'est l'élite qui doit faire ça. Le projet fédérateur, c'est ça. C'est d'essayer de pousser quelqu'un pour qu'il nous aide à faire le changement, puisque là, on n'est pas habilité à le faire. Ceux qui veulent le changement, ils agissent. Ceux qui ne veulent pas, ils sont libres. Sur cela, je vous souhaite une très bonne soirée. Moi, il me reste 4 heures de boulot, Inch'Allah. Et on se reverra, Inch'Allah, dimanche prochain. Je salue tous ceux qui m'ont recontacté après mon retour. J'espère que mes idées seront perçues et comprises. Bonsoir tout le monde. Salam.